Khapangni takhukte buk song norok nugui mankha thanai salgi chasigang Khwai East Champasara Melka Kamini takhuk Robicharan Debormani bihik bukhuk Shuklarani Debormano nogo habui phankhe rompremani norok jotono nugui mankha hingkha tamungkha miyawo o Sopon Debormani bini kaka mane bini bukrata Shukla mane bukhuk Shuklarani Deborma songni nukhugo rang lakh kaisa tui salaimani bisingtui khe go siri kwthari pailainani hinui haimani Sopon Debormani bukhra Noresh mane bini bukhra Noresh Deborma tei khoroksa hingkai Sijon Deborma borok kwni khe phailai phiyaba buma botologoi manjakha tei kokrok bo swnglaikha paithago hingkha Champa Hawar PS o koktuma rohorui police ni thani yakhrui rohorkar Noresh Deborma tei Sijon Deborma no hingkai khapang takhute buk song norok no mangpili no naini di belai khe no bo wana masi jangkha borok ba bukha जों दिनै जागायाव मेलगाबारि थानाय 9 तारिख सानदेन दिनो रबिबार दिनो जे दिनै बुखुक जों मास रबिचरननि हिगनो बिनि मुंखौ आं पगै थांखा बनो जे कायसा Sopon Deborma हनै बिनि बुमुं गाय एरियाव हायनो रिंमानि बनो गारमां हनै सिनि जागौ बो जाने कायसा दिबो दिलार फुं हंगा बो कायसा बिनि नगो दिनै नुखुंगो रबिबार दिनो हाबै बनो रेप खायके आफुं जों खोनागा हंगा जों मेडिया अंखरगो नुखा नुमान परे दिनै ग्राम अঞ্চल दिनै बुखुक जुग सं गोबांमा दंगो बुरै बदल बुमा बदल borok tongoi manjakliya soijakliya phaidi tini thangai nai layano hino जों tini 9 time rimani 9 time riman jaga जों kisa chini samung botong lano khungo buri borok ba bo saibo satongo जों samung humung paioi phainani kisa ledingkha nga ledingmani bisingo जों 12 tan bisingo जों oro phaijaton उपस्थित dingoi जों himui bo phaika gari ro malia tini maspulan ten din bagai nga जों himui phai जों lelang tutukungoi jotono kisa toirok nanglai tongo o jagao thanda lenglaikhya hne kok salai tongo nga kok salai tongmani jagao kaisa borok angbo siniya rajnogoni hne tasingo khoi bo sawo kisa banthota borok lakabonian system borok kaisa auto by 5 jongbo sasongmaya angno ukologo setainani hne thangpuro hungkai kaisa borok jelabusa hingka o je baratia borok thangoi kaisa borokno thangsungoi pong onok ni borok biang thang kintu onok bisingo chin buri bodol kwbangma asokjak tongo do hingkai जों hingka ang setina thangoi ani logiwo tei koyekjona borok tongo borok setina mungjagai no thangoi जों aro kisa achugoi kok salai tongkha achugoi kok salai tongmani se kaisa cherai thangoi जोंनो video khayo mobile bai hingka जोंgo phatcha nukliya ni bisingo hingka at kaisa camera sengri ma nukliwo जों na hajak tingoi na camera sengri kha ai nongtam video khaisungno जों kaisa buma bodol जों kaisa buri bodol जों bono nayan hin phaima che hene जों borok be kok salaika kok salaimani bisingo bosawo o kaisa borok lakaboni hai baratia phainai bono जों sungka boni mobile bo जों segaina haka tangai video khai hanga apuro hanga borok saw जों video khaya hanga nongtanga video khaiman tasing mukjak tongla sa hanga borok no sungka hanga bo sawo जों video khaya hanga bono mobile no sini bori rok sin bukhuk juk song जों to tangya sin bukhuk juk song segaina halaika hanga kisa micha borok no kok sungka sungman bising जों borok no bobo buya to bo togya जों kok salaika salaimani bisingo kaisa o burana bo जों kok sungka o baratia no hanga bo sawo o jaga o bo thanawo bono call khaijake bo phaipung phaika hangkai bongni bo hangkai garmangni bin mama hne bo sawo boso bo kubuya bo tang saima ta bosono samaga bo garmangni bin mama hne sawo bo auto bai phayo hangkai auto bai phai bo obo hai obostha ang thani bo sungna mote hne sawo nung oro ta hanani phai hne जों bono sungka nga nung jodi onno kungni borok bai kamnango hne sawo bo hanno kungni borok bai kok sadi hne bono bo tamni karoni bo oro phaika hanga phaimani bisingo जों borok no sungka bo musuk nainani hne phayo hne sawo hanga musuk bo jaga hanga musuk naina phaima pholoka hasuk gopong ha pholoka hasuk to riang bari to o jaga ya tin mo to Champa Hawar Melgabari hanga जों bono sungka hanga apurka botesa sawuka bini busukung tasingo je serai bo sa
guni mung tamo bang pogoi thangka bo phone khai se phayo hun chawo ngai tesa garmang na bo out chopon debar mana thana wo nani hani phayo hun chawo bona thana tlang thangka hani chawo ngai tesa bo chawo oro je boni solution ungkha o jagani solution ungoi tango obo hai kai bona khwayo tlang ngai thangka hunoi bo o burini orep khajang nogo se phaibu ngai bona chung sanga nang orep khajang nogo ta khana phai nung to chopon debar mani nogo si thana nang ble hina ang bona sungka ngai nang aro ka sangka thama ka thaya hin chawo ngai jong bono tin buri bukuk to sangka bang mar sanga nang aro ka thangka ngai thangya ngai jong bono sangka nung rang ni phanya da phai ya han chawo ngai jong nim hani boso rang tong jong abo bo sangka nung oro tin bukuk jok sangka bang ma ngai bo sawo rang khai to ani thani musuk pai mani rang tongo ngai nang oro tam phanya ni bagai phai rang ni phanya ni phai kintu chini burui le 1 lakh taka 2 lakh taka rang bela chini sonman dabi maya obo hai hingai gobang ma nukhungon haboi rang bai painani hingai gobang ma nukhungon haboi obo hai kai rep khaimani yana ha rep khaimani yana kaisa burui bosa school sajung porina nango chini hai tiprasa borarok hasuk hampara tongnai rok hu khaichanai rok nogo jong busa butina murugai maya muman maya jong busa butina jong saisong school mar ho chini jong hasuk saga hapantar jong kam khaisai tongnai borarok nga jong obo hai jong chini burina jong safety nango jong tinila naji borong je nung jong borok rang bai oro o bukhok jong painani bagai phaika kintu bini thane 1 lakh taka rang tongo boni jino lekhai jong phunuka kintu te kaisa ko kubuni borok tambo sajong saimia kintu jong rang segin haka hnoi jong obo hai ko khobor bo jong khnaka na kintu jong 1 taka rang bini tanya bona 1 lakh taka rang 50,000 ka ek duita bandil bosong lekha oi phunuka obo sungno ko oboni pore hingka jong thana rok no bo kol khai mana haka karon hingka mo busuk jorotui thangoi sogoika mo je gothona ngosung obono to jong guboyo jong matlang sinai jong buri bodol jong asugoi tongoi mangalak ngo obo sungno kok jong ang abono chini buri rok no bo kusarnani musung ote bo phaji jong obo hai kes rogo jong chini bukuk jok song jotono nogo asuk tongyaoi pal baksa khai jotono nogo khoroksa khorong ni khai ong khoroi o jaga jong o chini bukuk jong sojogita khai mangka hangka belekhe chanai kintu ani nukhungo khaijane ani nuk bini nukhungo habui jagani kono proman koroi tini ani nukhungo ngyaphano bini nukhungo ngoi maniyo bini nukhungo ngyapan tekasan nukhungo ngoi mano ang oboni bagino chini bukuk jok sono khulum kobor khai phari jong bono sojogita khainani bagai jong burui bodolok jong jotono pal khai bin busakango busai phaian hnai ang kha khai jotono nang kobok mungna haroi phadi tini khanani bisingom chini buri rok jotono pal khai phai o jagao phai malai bai thung hnai Gampang kol kaya kan sata nggak dadu hari tangannya na kami sudah yang mulai kan saling itu deh. Kayak video klien mah mungkin. Video kemana nih enggak amu ampun maman kunci ampan punya dong. Kayak amu kamera tangan kiri kan kayak video kata apa kok cetia sing enggak pun sata. Mana amu sambil enggak dilihat hari sabar. Nggak dilihat kayak ini nanti sama mulia dok kan. Gila mulia kan. Nggak bukan berapa pun kata. Bung salam. Silam coba mah. Oh ini bini kau kesal. Gini jita family a sopon debor mani nogo tangi kok selewai orang kebo korok sapan kiri noro 1 lakh taka rang tui orang bubutam ni bagi obah ke family kelai. Amu lebih hanya tang tongat tongela meya bo musim meman sing nabo amu to apa sami. Kenan paltakan saja. सात आठ नौ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ang तो क्षमा करे आके में क्रिया ang तो क्षमा करे आके में क्रिया 36 जब 36 Tam ni bagi nor orang family. Dara tam bagi family. Ang kaco menyanyi nak mantu, naka kangkai musuh
guru pika kan sokote so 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 bak ka chijon nana phone pika dabra tin nong garmang khol bak kana ka ka youtube kitchen nuka kanya tak borba dengai tapar thana ba nai tham baje mutual ngnya ko 삽 사르제 미슐롱이 거 chijon 기존 담 타이탈 chijon deber ma 버마 lakai mutual chang ba chang kanya ai ngotlang thama nuka ngai tang liada 능케 보자가 무슨 날 angna thajin saman jakan ta Tabok sari te. Kalau kan ni, kalau tu kuri woi jelas kau kau mana pun kerja apa. Apro kerja kan, udah so kerja, tanah nanya hi kerja kan, lah siap lang thangka. Angkai muncul lian na, tahu kena thang ni na thangkai. Angkai bong ada bong kerja angkai udah kerja ni ya ting kata. tam kalai nang bini Bo chicken deh anda berak. 첫번 대버만 인땀 걸어 Sonde bermakai ane bati jak lai kita. 능 첫번 대버만 너거 타르탄가 Ha? 첫번 대버만 너거 탕에 가래 닝어 자가탄 바기 파이 Mi cilo ungga enggak ba ada pot. 바게 미슐롱 나 랩게스 바게 미슐롱 Apa ang saya mi apa? 사이미가 능 바게 미슐롱 가는 세만 Itu chidan saya jang saya mi cilo tanah kau. gino rang rok tu lai phai mang ka Apa musuk nanya ni kita angkat tu dah. busuk tu kharang Ngerang busuk tu? 100,000 rang khai boro dabo Kile. কেবন রাংরক সেটা সেক ও জাগানে বুমা বদলক Kepo rang tangya borak. Ane rang no tangya. নর অর ফাইমানিয়া গুলো যে ন ফাং মালিক নো একেবা ব্যক্তিম ন তাম সাপাই ফাই তাম নক হিনি রিং ফাইয়া Agak kau tadi family borak dia cuma nangap cimbok no jawab pok anu saga kok cuma apa sih tanam samanya saya. sab sakha camera ro Putus sak lai tak borak. Sabo. Bodoh lok tak berimata. sab o dabo ro nang no sakang logo video khage hamla lai Apa? bo claim ro kai Apa yang mukti yang ke boro yak nang ke apa bini movie ya tapi bini movie na angka data tam kilo ke বো ড্রাইভার samal de pun ni nok boro ni nok bisa sebut para কাট কাট tam bagi payment do nang sakar mani sampai sampai misil kan ai sampai mulai misalnya kau ini sampai ngeli yang ini kan dah dono kena call kai singer kan kena